Bah Vivek Syiem, Superintendent of Police Shillong City, East Khasi Hills, pynbna syikilat pathai Khubor bayaki Nongpyniap ba-ehrang bala sop-sarang ka mynsiem bat ka jingiatiplem, kibala pyniap dusmon Bah Omega Myrthong, laipau snem karta, hadien leit kyiad lang da kabara jubor kat baudang leit phai marwei syaka iing shnong mau laingun, hakamit arpundu terik rempang arajar arpulai, lakem laingut hakashiterik uyayong bat pat lakem haka arterik uyayong. Ban paiden syagani kejingja basngau trim, ya kerukam pyniap bat ya kejing paria ya kemet kaphat jung ni rangba, ka khubor pulit kaya thu Bah Omega Myrthong ulaja klem wan phai shu syaying, haka arpun terik rempang, bat kibahaying kila ujor FIR Lum Diengjri Police Station. Haka nyau terik uleber arjar arpulai, lalap eka kli kapaper Pung Umiam, ya kabala suba bakadei kejong ubriu ubalaja haka arpun terik rempang. Haka pratarik ulber lalap eka kti kamon, kti kadiang, bat ya kemet kabala thang bat tep kendau tang shiteng met narut kapung Umiam kabala zdang poot. Kipulit kilakit ikilingkot met ban examin hanong po civil hospital haka shpau tarik ulber. Lepenrung mukot dumai kani kejing pyniap beriu bas ngauterim haki kendon laispa anrupusau, laispa bat spa iwei IPC. Lates ha Forensic Scientific Laboratory Shillong bat ha Central Forensic Scientific Laboratory Kolkata yeki benta jong balasya pyniap bat yeki dinjat jong kinong pyniap. Ha ka shiterik uyayong kipulit kilayok kem laingut kita kinong pyniap beriu bat ha ka arterik uyayong layok kem sayo wei. Layok badru ia ka bolero pick up kabakini kinong pyniap kira jubor Bah Omega Myrthong. Kila pyniap ha ka jaka syongkai pengat ha pom lum. Kila kit ya kemet syarut kapung Umiam bat kila pom lingkot lingkai hakani kejaka. Da ka jingtok kit kipulit kinong pyniap beriu na ka shnong deusau krang bat nong pathau kila lit kedau bat peni ya ka klau be kila bret ikijan kinep jong Bah Omega Myrthong. Bah Vivek Syiem ulai thu be jingtok kit kidang yat stet syaprang bat slem shu ban lap ya kedau tenrai bat ban rai penrem ya kitu gi bron kti hakani kejing pyniap beriu Bashyrkhei.